2021 чылда республиканың устағ-пастаа чапсых чарадығ алған. Хакасиядағы аал-городтарның аттарын паза орамаларын орыс тілінең хакас тіліне тілбестеп, кирек орыннарда хыс саларға. Іди ирткен чылда пу ӱс чахығны Алтай аймаандағы Аршан аал чӧбі чахсы толдырыбысхан. Олар пастағыларның санына кіріп, маңат кӧзідім полдылар. Аршаннардаң пасха аал чӧбіне Хызыл Салда паза Сартых кірчелер. Пу ікі кічіг аалларда пірер орама саналча, Аршаннарда тізең тоғыс. Республиканың устағ-пастаа чахи хоостыра пістің ӱс аалда, Аршанда, Хызыл Салда паза Сартыковада орамалар аттарын орыс паза хакас тілінең ит салғабыс. Орамалар аттарын ХакНИИЯЛИ тоғынҷылары тілбестирге полыс пиргеннер. Мин сағынчам, ол кирек піске, чтоб чииттер пілгеннер паза ундутпааннар пос тілін. Адрес табличкаларын марығ хоостыра сиберлі пірігіске чахааннар. Прай 26 танығ тимнелген. Пу кирекке 30 муң салковайҷа ахча хорадалған. Амды полған на ораманың ады орыс паза хакас тіллерінең пазыл парған. Улица пір пазында орыс тілінең тоозылчатхан саринда хакас тілінең танығ турча. Кӧзідімге, Мирнің улицазы Амыр чуртас орамазы тіп тілбестел парған, Степная — Чазы орамазы, Победы — Чиңіс. Тураларда тастында хакас тілінең адрестерні кӧрерге чарир. Мин хайди тізең, тадар кізі, тадар, тадар, пос улица ползын. Допустим, Ленина, там всякий, кем дее чоғыл. А тігі саринда пазылча Чертыгашев, анда улицалар чахсы. А паза Чертыгашев ол пістің прай хазахтарның. Тадар чонымы илбек ползын, хазых ползын. Чахсы чуртас ползын. Республикада ікі хазна тілі саналча. Халғанҷы туста хакас тіліне кӧп хайығ салылча. Амды аал-городтар, орамалар аттары прай ікі тілнең пазылза, чуртағҷылар даа, аалҷылар даа пілерлер, хайди ол пу ат тілбестелче, паза ол чонның сағызында хаҷан даа халар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.